Aku salut ngenen kam. Banci ipekuliahkenndu bebere kami. Ibanndu inganndu, bas paksa enda ka pe seh sekolah negerina, lit ka acara si bagenda rupana. Enda tek kami. Kesadan arih Ginting mergana, Jawak mergana, enda pasti kuat i tengah-tengah jabundu. Bujur sikataken man Tuhan, berekenna kesehatan man bandu. Jadi i bas si enda, ula kam lupa ertoto man Dibata. Enda ngenca si tuhu-tuhuna. Adi picet ukurndu, serahken man Dibata. Kerina si la ngasup idahindu pasti berekenna kesenangen man bandu. Bage ka pe man bandu kerina sukut Jawak mergana. Anak beru kami, sada arihndu, maka bage i bas lakon kerja bebere kami, renda ku pudi tetap ia i bas sada arih. Enda me kata kami man bandu, turang kami ras kerina keluarga Jawak mergana. Sipeduaken man bandu, kam bebere kami. Megati ndigan nge kerjandu ndai bebere ningku, maka bas sada wari enda undangndu kami bebere, meriah ukur kami mamandu, mamindu si Sarim Padang nari kerinana. Saja ngenca kata si kupeseh man bandu, si reh arah Sarim Padang nari. Enda ateku min cikepndu, megati kal kita lupa. I bas kata lupa, apalagi kam seorang pendidik, ai bahaya kal. Lupa mereken mata pelajaran, ai kerina ceda. E maka ningku, ula kam lupa jadi nande bebere. Em kataku man bandu, sada nari si pentingna kal, ula kam lupa man Dibata. Adi enggo lupa man Dibata, ai enda me cikepndu, kara mamandu si Sarim Padang nari. Sebab kam kueteh seorang pendidik, sarjana kam duana, pasti banci dalankenndu. Adi lupa kam jadi nande, lupa kam jadi bapa, terlebih lupa kam man Dibata, enda enggo salah. Jadi, adi kam seorang pendidik, lanai bo iajari, kam ngajari kerina anak-anak, alu bage keluarga, keluargandu ke depan i bas kejuah-juahen. Ngerana kami sitik man bandu agi kami Lela, kami si beru Barus, Lela. Meriah kal ukur kami gi i ja erjabu anakta i, anak sintua i. Si enda meriah tuhu-tuhu kal ukur kami. I ja adi enggo erjabu anakta i banci ka ia sibaba-baba ku jabu Barus mergana ras Tarigan mergana. Guna ras-ras kita ndahiken dahin kalimbubunta, nak. Bage pe man temanta sedalanen kerina, enggo tambah temanta bicara kelanta gia reh, nak. Si enda mbue kal kam ertoto, agingku, maka tetap Tuhan mereken kesehaten man bandu, berekenna umur si panjang. Aminna gia kita naring sisa i rumah. Si enda endesken kal kerina man Dibata, maka anak-anakta pe banci teratur kerina, banci pimpin Tuhan kerina anak-anakta, banci idalinkenna si bagi ngena ate Tuhan bage pe banta kerina. Bage pe man anak kami Pebe, i ja kam nakku ras Anis, enggo erjabu, kam Anis gundari enggo mamindu aku nakku, lanai karaundu. E maka dahiken dahin kena alu ermeriah ukur, tetap ngataken bujur man Tuhan, maka Tuhan tetap masu-masu ku bas kegeluhen kena. E maka selamat menempuh hidup baru ningku nakku. Enda me nca cakapku, matawari pe enggo gelap kuidah enda peganci-ganci kami ngerana. Bandu agingku Lela. I ja enggo erjabu anakta e sintua e dekku. Idah kami ngena. Tuhu-tuhu kal la kutahan min natap sadekku. Tapi adi bage ka pas bas kita ka Dibata. Lit denga kal keriahen ni man banta banci denga ersada kal arihta ras Jawak mergana e dekku. E maka bas enda bujur kal sikataken man Tuhan. E maka agingku, seingat ke kam agingku. Makana, bage ka pe kam anakku, Bebo. Beru Ginting, ula kal gelgel ukurndu bas jabu kami, nakku. Ula kal terbaba-baba ku jabu Sitepu mergana. Gelah kal, nakku, keleng kal pagi atena kam. Keleng-kelengen kal kena duana, nakku, ras bebere kami Sitepu mergana. Ula kal kena rubat-rubat, nakku. Gelah sehat nandendu e, nakku. Gelah sehat simetuanta. Jintana. Manggo, nakku. E maka. Jumpa bulan matawari kal kam, nakku. Ula kal kam tadingen i bas pemere Tuhan. Ikutlah kam i bas kai si isuratken Tuhan man banta manusia. Aku pe labo terbilang ngerana, sudari bujur. Nerangi perukuren gelah terang pagi perukuren si erjabu. Enda kudin penanggeren. Enda beraslah pagi isina ban bas maka tanggerndu, ula keri lain tanggerndu bas. Enda rikut ras peralatenna. Bage pe enda amak kapal. Angkatndu amak kapal enda. Amak kapal. Enggo? Ya, ai maka si ngalo pagi tanggerndu kerna ikanna gelah ntabeh pagi akap nama. Ala katadingen pe ras manuk. Rikut pe ras beras. Jenari. Dung dudurkenndu kerna luahndu, minter ka kam mulih ku jabundu. Anak berundu kari reh ngalami ku jabundu. Adi ngulungndu si ngalo bere-bere, banci uputindu si ngalo perninin. Si ngalo perninin. Adi ngulungndu berekenndu luahndu, minter ka kam mulih ku jabundu. Si ngalo perninin. Man banta anak beru, kerna uis enda, enggo banci si lipat. Buat. Ayo, enggo ka kam banci mulih ku jabundu.